Ihi akka, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, bac kan ad wen-id-iniɣ, di Remḍan akkenni, imahat yuɛer bac ad d-nexdem srid deg yiḍ. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, bac ad d-nsawi akka d asawen, imahat ɣef 5 d asawen, neɣ 6 d asawen, ad nwali tura, en fonction n wamek ara nili ad newjed ula d nekni, bac ad d-nsawi, wa d-tekkim s ttawil n Viber, akken twulfem, ladɣa wid iwulfen l'émission-nneɣ. Donc, ad d-nsawi, ad d-nettuɣal akkagi tameddit n wass, ɣef 5 d asawen, 5, 5:30, 6, ad d-nesɣima yid-wen tasaɛet snat, en fonction de l'actualité. Ma nwala teqwa l'actualité, ad nbeddu ɣef 5, ma ulac, ad nbeddu ɣef 6, ad neqqim tasaɛet, tasaɛet d ṛebɛa neɣ u nneṣ, u xlaṣ. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, nniɣ-awen, bon, ass-agi, bien sûr, ad tili la concurrence, aṭas les lives yettilin un peu partout, mais nekni ad neqqim le domaine-nneɣ, amek i d-nettawi isallen, ladɣa ad d-nrennu akka ad d-nesdakal la revue de presse, d acu i d-tewwi tɣamsa, akk diɣenni d leqdicat nniḍen. Dɣa ma nebda s leqdicat nniḍen, d ayen ara yesferḥen imahat wid yesɛan lɣellat deg yigran, imi i d-yewwet ugeffur ass-akini, xas mačči aṭas, meɛna yewwet-d ugeffur, akka d-tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, tameddit akini, akka d-tettwalim, yettbin belli d asemmiḍ kra, yeqqel-d kra usemmiḍ, u dɣa ad d-nini belli, amek i s-qqaren, l'adage neɣ le proverbe s trumit yeqqaren: en avril, il faut pas se découvrir d'un fil. Lmeɛna-s, ur tteksut ara lqecc-nwen di yebrir, ay ma ifuk yebrir, axaṭer ma ulac ad ken-yewwet ubeḥri. U ma yewwet-iken ubeḥri, ad yekcem ccek, yeɛni ma d aṭṭan-nni i yuɛren, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, ad t-ibɛed fell-aneɣ, lmeɛna-s le covid, ad tkecmem di l'analyse n PCR, et cetera. Donc, qqimet s lqecc-nwen, ay ma qrib ad ifak, taggara n yebrir, maɛlic, ad yebdu leḥmu, voilà, ur nḥar ara leḥmu diɣenni, bac ɣella ilaq ad d-taweḍ di lweqt-is, et cetera, et cetera. Donc, voilà, ad neqqim akka yid-wen, ad d-nawi kra isallen, umbeɛd ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-yekki yid-neɣ, ad d-yawi ɣef leqdicat ara d-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdu ihi la revue de presse. La revue de presse, bon, akka sfehmeɣ-ken-id acḥal d abrid, nniɣ-awen, nekki j'ai une préférence, tura, bien sûr, ḥriṣeɣ yiwen ad yetbeɛ ayen d-ttawiɣ, nekk je respecte tout le monde, ilaq kul yiwen ad irespecti wayeḍ. Donc, nekkini wulfeɣ ttawiɣ-d le buteur akked compétition, yella diɣenni, amek i s-qqaren, llan diɣenni yiɣmisen, mi ur d-tteffɣen ara di lweqt, u diɣenni ur nessawaḍ ara ad d-nessufeɣ le PDF di lweqt. Dayfi la revue de presse, on se limite sin iǧurnanen, deux journaux, d acu ass-akini ad d-nernu quand même aɣmis wis tlata, les pages sportives, les journaux, yeɛni, nutenti, yettili-d cwiya uwexxer i d-yetteffeɣ, ad yeḍru un événement ass-akini, ur t-id-ssufuɣen ara azekka, ma tesla azekka, à cause du bouclage, mačči d lxedma, les journalistes xeddmen lxedma-nsen, ama d iǧurnanen nniḍen, ama d wiyiḍ, am wiyiḍ. D acu nettwali nekkni, on a observé quand même le buteur de compétition, ils sont, tteffɣen-d, ayen yeḍran ass-akini, azekka ad d-yeddu. Donc, ur d, yeɛni, ttaken lqima tameqqrant i la JSK, xas, yeɛni, ttaddren-d iɣeblan-is, mais iɣeblan mačči ḥaca la JSK i ten-yesɛan, u ttaddren-d iɣeblan nniḍen, ama d Lmuludya, ama d Sṭif, ama d CRB, kul ma yeḍra kra ttawin-t-id, ur ilaq ara yiwen ad as-yini d nekk kan i f-id-heddren, ataya, yella kra, netta ulac kra, xeddmen lxedma-nsen, ad ten-iɛin Rebbi. Donc, ma tebɣam ad nebdut la revue de presse, dɣa ad tt-id-nebdu s Le Buteur. Le Buteur, d acu i d-yewwi ass-akini? D yiwen l'entretien i yexdem akk d Kamal Ɛebdeslam, le directeur sportif n la JSK, i d-yennan, ɛla ḥsab Le Buteur, belli ayen i d-yeḍran, timlilit-nni i tezgel cwiya, tezgel-itt à moitié la JSK akked Berkane, imi texdem ulac ar ulac yid-s, nenna-d imahat ssebba-ines ɛla jal aḥbus-nni ɣef leqdic n les joueurs neɣ la grève, yenna-d belli imyuraren ur uraren ara mliḥ, ɛla ḥsab-is, ad nwali la une Le Buteur, d'ailleurs, hata amek i d-tella ass-akini, le faux pas face à Berkane est peut-être dû à la grève. Yenna-d oui, les joueurs sont passés à côté de la plaque. Yerna yenna dima Le Buteur, surfet-iyi ad ssaliɣ la deuxième page i d-issufeɣ, voilà. Dakini, akka d-twalim, yenna-d nos chances de passer au quart sont intactes. Yenna-d oui, je suis d'accord, les joueurs sont passés à côté de la plaque, ils avaient été crédités d'une prestation faible et je ne sais pas pourquoi. Nous n'avons créé aucune occasion en 90 minutes de jeu. Voilà d acu i d-yerna. Yenna-d diɣenni, akka d-twalim dakini, c'est peut-être les retombées de la grève. Les retombées de la grève, c'est ce qui explique le rendement de l'équipe contre Berkane. Ce n'est pas normal. Nous n'avons rien fait pour gagner. Aucun tir cadré en 90 minutes de jeu, ça en dit long. Voilà d acu i d-yenna, i d-yewwi ass-akini, donc, Le Buteur. Yewwi-d leḥwayeǧ nniḍen, bien sûr, ihḍer-d ɣef temsal nniḍen, mais ayen d-yerran lwelha-nneɣ ass-akini d l'entretien-akini, presque une page entière. Tzemrem ad truḥem ad terzum ɣer le PDF melmi d-yeffeɣ, ad twalim d acu i d-yenna Kamal Ɛebdeslam, yerna yewwi-d, yenna-d, nekkni ilaq-aɣ ad d-nawi au moins tanqiḍt di Lkamerun, yiwet tanqiḍt berka-yaɣ, yenna-d d acu, ad taɛer temsalt, akken teẓram, la JSK ad terzu ɣer Lkamerun, ad turar ass n 21 n yebrir akini, nettat akked Coton Sport. Donc, yenna-d ad tiṣɛib temsalt, axaṭer d aẓɣal i tmurt-nni, plus l'humidité, ad tessali jusqu'à 45 degrés, ad yeṣɛeb ɣef les joueurs, meɛna yenna-d bla ccek ad xedmen ayen izemren bac ad d-awin au moins un point. Yenna-d diɣen nkukra les arbitres, l'arbitrage, nkukra l'arbitrage, axaṭer l'arbitrage africain yettwassen belli yettmil à gauche, à droite. Yenna-d diɣenni tamsalt n yedrimen gar les joueurs d la direction tefra, donc aɣbel akini yefra. Tura yegra-d kan, yegra-d ad uraren les joueurs u ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad awin tineqqiṭ akini, ɛla ḥsab Kamal Ɛebdeslam, directeur sportif la JSK, yenna-d l'objectif-nsen d takini, akka t-id-yewwi Le Buteur. Qqimet-d yid-neɣ. Ih, akka i t-id-newwi, nettkemmil la revue de presse-nneɣ n wass-akini. Ad nɛeddi tura d acu i d-yewwi weɣmis Compétition. Akken teẓram, ussan-agi yeqwa kra n lehdur di les réseaux sociaux yeqqaren belli la CAN, am wakken-nni kra ttpusin-t bac ad iruḥ di la JSK, u snat trebbuyaɛ ad yili. Ma d ṣṣeḥ wayakini, ttheggint iman-nsent bac ad nnaɣent fell-asent ara t-yawin. Donc, ass-akini, Le Compétition yewwi-d ɣef temsalt-akini. Waliwet-d d acu i d-yenna à la une, yenna-d: qui veut pousser la CAN à rejoindre le MCA ou le CRB, la direction accuse l'opposition. Voilà d acu i d-yewwi Compétition, lwelha à la une, en bonne place i d-yewwi ɣef temsalt-agi weɣmis Compétition. Donc la CAN, ɛla ǧal, akka t-id-yewwi Compétition, sfehmen diɣenni, nnan-d belli, surfet-iyi, voilà. Sfehmen-d belli, i tama nniḍen, belli ayakini ur d-yelli ara, yenna-d, nnan-d belli, ɛla ḥsab kra n lemɛinṣrat neɣ les sources d'information iqerben ɣer le club, akken t-id-yenna Compétition, yenna-d belli ayakini ur d-yelli ara, Lavagne, Denis Jean Lavagne, ad yeqqim di la JSK, il a carte blanche, u ad yexdem, ad ikemmel leqdic-is ɣer tama la JSK. Donc, aɣbel-akini ad yettwikkes. Yella diɣenni lehdur i d-yellan ɣef yimyuraren-a yettwaserrḥen, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen s wudem unṣib, ala, donc, Ɛeyyab ara iruḥen, waqila déjà yestenya d Lḥerrac, ma d wiyiḍ, imyuraren i fi heddren, ladɣa Fellaḥi akked Daybac, ayakini ur d-yelli ara, ar tura ulac s wudem unṣib, ulac ɣef wayakini. Tura, di tama nniḍen, akken teẓram, la JSK ad terzu ɣer Sṭif, donc, ass n 15 akini yebrir, meɛna-s azekka ad tili dihna di Sṭif, bac ad turar timlilit tis 17. Normalement, tilɣuɣa yettwawexxren, akken teẓram, niqal Lavagne yebɣa ad yurar timlilit akini. Taggara, la LFP tampuzi, xaṭer Sṭif tugi ad turar asmi d-yewweḍ wass i gara uraren, yettwawexxer. Donc, hada tewweḍ-d, yewweḍ-d wass-nni. Donc, Compétition wwin-d fell-as, ɛla ḥsab le correspondant i yellan dihina, di Sṭif n compétition, yenna-d belli imḍebbren n Sṭif atnad xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad heggin i temlilit akini. D acu kan, ma neqqim d Sṭif, tamsalt n Sṭif, tameddit akini yeffeɣ-d di les réseaux sociaux, diɣen même i la chaîne Lheddaf, nwala belli Serrar yenna-yas ur ssawḍen ara tarbaɛt-ines, en tant que dirigeant, ur ssawḍen ara bac ad d-afen idrimen, tadrimt, bac ad qablen iɣeblan n l'Entente de Sétif. Ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, yenna-yas nekkni aql-aɣ newjed ad nejbed iman-nneɣ ma yella wi izemren ad ibedd ɣer temsalt akini, nekkni ur nessaweḍ ara ad d-nejmeɛ idrimen i Sṭif. Donc, voilà, d aɣbel nniḍen i d-yellan akka di Sṭif, meɛna rien ne les empêche, azekka ad uraren, ilaq diɣenni wid la JSK ad ḥadren iman-nsen di imi ara ruḥen, imi ara uraren dinna. Et il faut pas, akken qqaren, ma tamen zberbur, ama zegzaw, ama yeqqur, akka qqaren imezwura. Voilà. Donc, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ɣer wayen nniḍen i d-yeddan di tɣamsa ass-akini. Nettkemmil la revue de presse n wass-akini, akken teẓram, ad d-nawi tikkelt-akini ɣef le programme neɣ ad d-nawi tuqbla-yakini ɣef CRB. CRB, akken teẓram, donc, aselway-ines Cerf-ddin Ɛmara, imahat azekka ad yuɣal, imahat d ṣṣeḥ, ur teẓriḍ amek ddunit, amek i tettwaxdem. Normalement, tout est programmé bac ad yuɣal azekka d aselway n la FAF, wara yeṭṭfen amkan-is di CRB, axaṭer lqanun yuḥwaǧ neɣ yubliji-t ad yettixar ɣef uqerruy n CRB. Ɛla ḥsab akken t-id-tewwi Compétition, yenna-d, akken t-id-yewwi uɣmis Compétition, yeqqar heddren ɣef Deḥleb, donc d netta, imahat Meṣṭafa Deḥleb yettwassnen, yurar, une grande vedette n Paris Saint-Germain. Donc, ad yili d netta ara yuɣalen d aselway n CRB, Cabab Belouizdad, ma yella, donc, ma yella azekka iɛedda i l'Assemblée Générale, Cerf-ddin Ɛmara, akken teẓram, d netta i t-idduklen akkit, wid i t-issutenin, wid, akken teẓram nekni, ticki ara d-yili lvuṭ, surtout les grands postes, yettili-d, ttemheggin uqbel, yetteffeɣ-d yisem n win ara t-yawin uqbel, bien sûr, mbeɛd ad d-yili lvuṭ, yettuɣal, c'est une formalité kan. Voilà, donc, d acu nniḍen i fi ara d-nini, ad d-nini kan, CRB, acḥal ayakini niqal yekcem deg uɣeblan, iruḥ le directeur la communication-ines, iruḥ, amek i s-qqaren, Franck Dumas, d iɣeblan imeqqranen, malgré ça, il tient, atan yettkemmil ɣer zdat. Tura nɛeddi-t ɣer, justement, le calendrier, ula d Lmuludya, teccetkay, Lmuludya n Lezzayer teccetkay ɣef le programme, les matchs i d-itteddun, les matchs i d-itteddun, yettrajun Lmuludya, mačči ḥaca kan JSK, ula d Lmuludya, akka d-tettwalim dakini, calendrier démentiel risque d'augmenter les blessures, c'est chez les joueurs. Ilaq kan ad neɛlem belli Lmuludya ad turar les matchs en retard, nettat akked Skikda, Bordj Bou Arreridj akked Magra, rnu-yas le match de reprise contre l'USMA, akked diɣenni, bien sûr, les quarts de finale de la Coupe de la Ligue africaine. Voilà, avec donc la reprise le 4 mai, ass n 4 mai, ara uɣalen tilɣuɣa, ula d la JSK, akken teẓram, nettat ad terzu ɣer Bordj Bou Arreridj, ula d la JSK tesɛa vraiment un programme chargé. Voilà. D acu nniḍen i f ara d-nawi d-yerran lwelha d Xalfallah, Xalfallah niqal i tezgel la JSK ur t-id-tewwi ara. Aṭas i iheddren belli c'est un buteur, c'est un grand buteur. De toute façon, d netta i d amenzu, d amezwaru, les buteurs, la phase aller, taggara tewwi-t, yewwi-t CRB, CRB i t-yewwin, atan tura dinna ara yurar di CRB. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen i d-iddan i la presse balak i d-yerran lwelha, yella wakini, yella diɣenni di le MOB, le MOB Béjaïa. Voilà. Atan nutni diɣenni kecmen, xedmen un mouvement de grève, ur ttwaxellṣen ara. La crise akini sanitaire, akked diɣenni la crise financière, xuṣṣen yidrimen, xuṣṣent di tkubbaniyin akk trebbuyaɛ. Donc, ils refusent, nnan-as ad wen-nxelleṣ yiwen ccher, nnan-asen nutni ur ḥwaǧen kter, nnan-as ilaq ad ɣ-d-txellṣem ayen neqdec, ilaq ad d-yettwaxelleṣ. Akka d-tettwalim, les joueurs maintiennent le mouvement de grève. Di taggara, ad d-nawi balak Derby, aɣmis Derby i d-yewwin akka dakini ɣef la JSK, anda i d-yenna Lavagne, yenna-yas: on doit se ressaisir face à l'entente de Sétif, u yewwi-d diɣenni ɣef le, yewwi-d ɣef le, amek i s-qqaren, une réunion gar les dirigeants d les joueurs, imahat ad d-tili une réunion ɛla ḥsab Derby, akka t-id-tettwalim dakini. Voilà, pratiquement d aya i d-nḥawec ass-akini, balak ad nkemmel dima, Derby yewwi-d ɣef Sṭif ass-akini, yenna-yak la qualification des nouvelles recrues gelée, l'entente victime d'une faillite programmée, akka wen-d-nniɣ, Sarrar ass-akini yefka-d, yewwi-d yiwen lhedra anda d-yenna belli imahat ur ssawḍen ara ad jemɛen idrimen bac ad teddu terbaɛt akken iwata. Voilà, d wikini i d l'essentiel isallen i d-ḥawceɣ akkagi. Voilà, nekkni, bac kan pour marquer notre présence, aql-aɣ da. Aql-aɣ da. Mazal akka d asawen, on va essayer de programmer, ad nexdem un programme meilleur, anda ad d-nettawi ɣef wayen nniḍen, mačči kan addal, ma tebɣam ad d-tesɣimam yid-neɣ. Tura ad fetḥeɣ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tawim awal, tzemrem ad d-tinim d acu i tettwalim akkit ɣef wayen d-iḍerrun. Asawaḍ ɣur-wen, c'est ouvert, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tawim. Ad nwali dakini wid i d-yewwin awal di Le Top Chat, s-iniɣ tanemmirt-nwen. Muḥemmed Yeḥyawi yenna-d ma tzemreḍ ad d-thedreḍ ɣef unnar n Buxalfa, ar wanda yessaweḍ. Jusqu'à présent, mazal ulac, mazal kulci yeḥbes. D acu, imḍebbren nnan-d belli bientôt ad yili un appel d'offres. D acu kan, ilaq ad teẓreḍ belli mbeɛd mi ara d-yili l'appel d'offres, wara ikemmlen lxedma, il faut du temps pour ça. Ḥaca ma xedment, akken qqaren, tiswiɛin xeddment, ttuɣ le terme-nni amek i qqaren, donc, ticki ara ttafqen ḥedd tkebbanit, zemren ad t-xedmen wway gar-asen, akka, ad xedmen un contrat, ad tkemmel, ma ufan takebbanit i f-yerḍan yimḍebbren. Donc, heddren f Cosider, heddren Cosider, ma d nettat ara tt-ikemmlen, mazal, pour le moment, ulac acu d-yeffɣen d ajdid. Voilà. D acu nniḍen, le complexe sportif, voilà, un point, Boualem Cherafa yenna-d un point au Cameroun, un autre à Tizi, ça ne sera pas suffisant. D ṣṣeḥ, il faut, ilaq d akka ad terbeḥ, ma d akken ulac. Mbeɛd Nourdine Saâdouni, déjà le problème de l'attaque qui persiste déjà depuis longtemps, et aussi il faut reconnaître que l'équipe adverse a été meilleure que la JSK. Ali Saïdani yenna-d on va gagner la coupe de la CAF alors qu'ils se qualifient ou pas, c'est la même chose. Le mieux, c'est de se concentrer sur le championnat. On n'a pas un effectif riche pour cette compétition. Voilà. Umbeɛd, Asirem FR yenna-d un 4-0 pour l'équipe de Mellal. Sétif est largement supérieur. C'est vrai, ça, tejhed l'équipe n Sṭif, akken yebɣu, xas sɛan iɣeblan, ula d nutni deg idrimen, meɛna tejhed l'équipe n Sṭif, trebbeḥ avec des scores larges, hein. Voilà. Voilà. L'équipe, voilà. D acu nniḍen, c'est Coton Sport et Berkane qui vont se qualifier, d-yenna Boumali Rabah, yezmer lḥal, Mass Boumali, c'est triste, mais c'est dommage que la JSK a raté le match qu'il devait gagner à Tizi Ouzou. Souvenez-vous, la compétition africaine est finie. Voilà, Salah Ben Ahmed, Monsieur Belkasmi, la JSK ne se qualifiera au Cameroun, Inch'Allah. Résultat match nul, on verra prochainement, Inch'Allah. Voilà. Ali Saadini, les nouveaux supports de la JSK ne veulent pas de titre, ils veulent, non, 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 attends, attends. N'allez pas, voilà, monsieur Raffin, n'allez pas par des chemins de, dites simplement qu'il y a intervention de Traoré pour la FAF. Yezmer lḥal, bon, tura d acu ara k-id-iniɣ, nekkini ur zmireɣ ara ad d-iniɣ tella l'intervention neɣ ur telli ara, mais nettwali, bon, ayen yeɛnan les élections n la FAF, toujours akken tella, ticki dduklen, ttafqen ɣef yiwen, ad ruḥen, ad votin, ils suivent la procédure, umbeɛd tura keččini, ma ttafqen, d acu ara txedmeḍ? Wid ara ivotin ttafqen, ẓran ɣef winwa ara votin, ad ruḥen ad votin. C'est ça. Mais ma yella wiyiḍ ur sɛan ara tama iǧehden, jebbden iman-nsen. Acu ɣef i jebbden iman-nsen wiyiḍ? Jebbden iman-nsen wiyiḍ parce que ẓran ma yella ur ten-id-xeyyren ara d nutni, ils sont perdants. Donc ad yejbed iman-is. C'est tout. Llan wid nnan-ak ttrajun ad sen-id-siwlen, s-inin d kunwi i d-nxeyyer, anwa ara sen-id-yessiwlen, ur ẓriɣ ara. Voilà. Voilà. Ali Saïdani, pas de stabilité financière, pas de stabilité de staff technique ni des joueurs, c'est pas avec une bricolage que tu vas gagner un titre africain. La JSK des années 80 n'a pas sept titres avec des joueurs de 18 mois. Voilà. C'est vrai, il faut une stabilité, ilaq ajewwir, ma ulac, ma ulac, ad yeqqim 3 snin d wamek ara yebdu ad d-yettak, mi diɣen ad yeqqim mačči weḥd-s, ilaq imyuraren nniḍen ad ilin de bons rapports, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n les paramètres, ilaq diɣen ajewwir ad yuɣal akken qqaren mdellel, ilaq ad t-ḥemmlen yimdanen, ilaq aṭas n leḥwayeǧ agam dakini. Yenna-d Ikozio Monti, Kamsu Belqasmi, elle est comment l'ambiance n Remḍan i Tizi Uzzu? Kullec ɣlay. D aya ara k-id-iniɣ. Kullec ɣlay, ḥader ɣef uqerruy-ik. D ayen zemreɣ ad t-id-iniɣ, kullec ɣlay, c'est, tout est cher. Ayen nniḍen, d acu l'ambiance, d acu l'ambiance ara yilin, le Covid, ur zmirent ad d-ilint les veillées du Ramadan i d-yettilin la Maison de la Culture, ur ẓriɣ ara franchement ma ad d-ilint aseggas-akini, xas ad d-ilint ilaq ad ɛeddin kra n wussan d wamek ara walin, amek ara xedmen. Donc, tagi d tamezwarut, même taẓallit, taẓallit i leǧwameɛ tura, mačči am tẓallit n zik, am ticki tbeddel, kul yiwen ad yebɛed ɣef wayeḍ, akka, akka, mačči d taẓallit n zik, voilà, mais tettili-d tẓallit, iḍelli, ad k-id-iniɣ, ffɣeɣ, ur ffiɣeɣ ara, bac ad waliɣ l'ambiance ma yeqwa lɣaci neɣ xaṭi berra. Ẓriɣ yella lɣaci, ttwaliɣ akka mebɛid kan syakini, mais ulac, ilaq ad yili kac ḥaǧa, ilaq ad yili, ad ilint des conditions bac ad yeffeɣ yiwen ar berra, ad iɛezzer, ad yessehher, neɣ ad iɛezzer, ad iɛezzer, nekni neqqar s teqbaylit, ad iɛezzer. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ttwaliɣ quand même, Allah ibarek, 89 visionnages en cours, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad d-iniɣ kan, Ayt Ccix iceyyeɛ-d un message dihna, il est long, ur zmireɣ ad t-id-ɣreɣ akkagi, mais promesse ad d-hedreɣ fell-as umbeɛd, ad d-awiɣ fell-as umbeɛd awal. D acu i d-tenniḍ? Tenniḍ-d, kan ttwaliɣ akka mebɛid, honnêtement, il y a un grand problème en attaque. Le trio Ḥemrun, Boulahia, Ben Sayah, ça ne marche pas. Ils sont souvent absents. Aucune cohésion en attaque, il manque le réalisme. Je souhaite voir les trois recrues, même la veille pourrait incorporer deux à trois jeunes espoirs pour donner de la fraîcheur à l'attaque qui ne fait pas vraiment son boulot. Ça se complique beaucoup. Toubal n'a plus sa place. En plus, le jeu sur le tartan est instable. Dommage, on n'a pas de gazon naturel. À Sétif, ça sera très difficile et les chances en Coupe d'Afrique sont très limitées. Enfin, espérons que Lavagne changera de stratégie en attaque. Les gens ont le droit de critiquer. Ici, en Europe, tout le monde est critiqué, soit l'entraîneur, soit les joueurs. Zidane, Jürgen Klopp, Mourinho sont fort critiqués. Si on dit rien, ça va continuer comme ça. Enfin, ṣaḥa fṭur-k, espérons la victoire à Sétif. Tout restera possible. Merci encore pour vos analyses et vos vidéos. Bonne soirée. Tanemmirt-ik, Mass Ayt Ccix. Tanemmirt. Nekkini, ḥaqiqa, ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur d-xeddmeɣ ara les analyses aṭas ɣef le match. Nekkini, j'aurais voulu, mi ara d, imi d-xedmeɣ ayen akini le direct-agi, ad d-tessawalem kunwi ara d-yefken l'analyse-nwen, amek i tettwalim. Qqareɣ-d kan les grandes questions, akka ttwaliɣ sin wawalen, tlata, mais je suis pas vraiment un spécialiste le football, bac ad awen-id-iniɣ. Ttwaliɣ, llant leḥwayeǧ i ttarraɣ lwelha ɣur-s, anda tiswiɛin ad waliɣ imyurar, ad yili un joueur d lɛali-t, ur ttizmir ara ad yeqdec, ad d-yefk acuɣef, parce que tarbaɛt taxṣimt tezzi-yas, tceyyeɛ-as sin les joueurs, ur yezmir akk ad iḥerrek. Amek ara s-txemmeḍ? Et c'est ça. Ad twaliḍ tiswiɛin diɣenni, nekk cukkteɣ les entraîneurs ttcekkilen iqejjiren n les joueurs, n yimyuraren. Amek? Ad s-yini ilaq ad txedmeḍ akka, non, ça veut dire, am ticki ad t-icekkel, il peut pas prendre d'initiative personnelle, ad yedribli, ad iruḥ, ad yettiri mebɛid, tagi tella diɣenni. Tella diɣenni, parce que kini l'entraîneur yefka-d les consignes, xdem akka, ruḥ kan i le couloir akka, le couloir akka, deg umkan akka, deg umkan akini, umbeɛd anda-t le talent du joueur-nni, ur yezmir ara ad t-id-yefk, ur yezmir ara ad t-id-yessken, ur yezmir ara ad yedribli, ma yedribli aṭas, ad s-ruḥen, ur s-yettak ara la liberté, ad tḥusseḍ belli ur sɛan ara la liberté ad xedmen leqdic-nsen akken ssnen. Donc normalement, i l'attaque, ad sen-tefkeḍ la liberté, ad s-tiniḍ, voilà, uraret, wway gar-awen tzemrem ad temɛawanem, mais diɣen kul yiwen individuellement, ma yezmer ad d-yefk kra, ilaq ad t-id-yefk. Il faut pas s'enchaîner, ad tuɣaleḍ ar deffir, ad tuqameḍ. Dribbler, un attaquant, s'il ne dribble pas, ur yessin ara, nekkni akka i t-nessen zik. Voilà. Donc, nekkini, leḥwayeǧ-akini, peut-être, je suis pas très fort deg winnat, mais kunwi tzemrem mi ara d-tessiwlem ad d-tawim ɣef temsal-akini, au lieu, akken teẓram nekkini qqareɣ-awen axir ur nkeččmut ara les polémiques, n wayen d-iḍerrun, axaṭer les polémiques-nni ur neẓra exactement d acu yetteddun daxel, u diɣenni tiswiɛin netteṣṣer taswiɛt, ad neṣṣer taswiɛt, ur d-neqqar ara, xas tiswiɛin ad nẓer akka kra n tlufa, mais ur d-neqqar ara. Netteffar. Mačči d tuffarin i netteffar, netteṣṣer. Ur nebɣi ara ad nefḍeḥ timsal, ad tesɛuḍ gma-k yeɣleḍ, ad s-ternuḍ ad tfeḍḥeḍ. Diri. Donc, nesɛa-tt, une responsabilité, tiswiɛin, ad nwali lḥaǧa, mačči d askiddeb ara neskiddeb, ur tt-id-neqqar ara. Ad tt-neffer, ad neṣṣer, mačči, enfin, wala wi d-issawalen. Azul. Azul. Azul, azul. Azul, a Dda Muḥend Saɛid. Ala sslama-k, amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va. Amek, ça va? Ça va, Dda Muḥend Saɛid, labas, kečč labas? Wallah, lḥemdullah. Raju-d kan ad d-ssaliɣ l'image-inek. Ini-aɣ-d kan amek i tettiliḍ, sya ad d-ssaliɣ l'image, amek akkit, ça va? Ça va, ça va, ak-ihenni Rebbi. Eh ben, très bien. Ansa i d-tessawaleḍ? D Ɛemran, yak? Alger, Alger, Alger. C'est Alger, c'est Alger, d Ɛemran. Oui. Voilà. Ala ki d-kadreɣ akkagi. Voilà. Ala sslama-k, a Ɛemran. Ɛemran, yak? Ur ɣliṭeɣ ara. C'est Ɛemran. Oui, ça va, ça va, c'est bon. Oui, oui, c'est bon. Ah, très bien. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit? Ur ak-d-iniɣ kan kra imeslayen f la JSK, parce que il y a beaucoup de gens qui interviennent pour parler comme s'ils étaient des entraîneurs chevronnés, alors que nous sommes que des supporters. Absolument. Nḥemmel la JSK, notre club. Oui. Nḥemmel notre club. Oui. C'est notre identité, notre région. Absolument. Donc, nḥemmel aṭas. Et aujourd'hui, elle a besoin de stabilité. D awal lɛali. Oui. Voilà, les jeunes, il y en a, ces derniers temps, de la JSK, ils sont jeunes. Oui, oui. Alors, au début, on ne croyait pas en eux. Là, il y a un petit espoir de passer en quart de finale de la Coupe de la CAF. Oui. C'est un espoir qu'il faut toujours garder jusqu'au dernier souffle, comme on dit. Oui. Mais on est objectif. On n'est ni avec X, ni avec Y. D awal. Le problème administratif, l'administration, Oui. Il y a un président et son staff, il y a des administrateurs. Donc, nous, on s'ingère pas dans leur gestion. Asma yekfa useggas, ad yili un bilan, il y a des spécialistes, il y a des gens qui doivent demander des comptes. D awal lɛali, j'ai été toujours akka i ttwaliɣ nekkini. D acu, nekkni, la seule différence, nekki imi ttanimeɣ dakini, ttawiɣ-d isallen, donc imi ara d-awiɣ isallen, akken ad smeḥseɣ d acu i d-yeffɣen di lhedra n Crif Mellal ara d-awiɣ ɣef uxṣim-is n CSA neɣ un autre actionnaire, ma yewwi-d kra, ilaq ad slen yimdanen. Mais ça ne veut pas dire d lvuṭ, voter ɣef wabeɛḍ-nneɣ. Tfehmeḍ amek? Et voilà, nekkni Vous faites un excellent travail. Eh ben, merci beaucoup. Effectivement, vous faites un excellent travail, vous êtes un professionnel, vous rapportez l'information telle qu'elle est, vous êtes objectif, et les gens, ils doivent être éduqués, écouter, et voir, analyser, mais sans tomber dans les obscénités ni les insultes. Absolument. Ah, on est des adultes, on est des enfants de bonne famille, nous sommes des Kabyles, nesɛa ttarix, nesɛa iẓuran, nous sommes, tout le monde aime cette émission. Absolument. Si je manque de respect, je manque de respect à mon père, à mon grand-père, à ma famille. C'est pas possible. Ad k-iɛuzz Rebbi. On doit se respecter, parler de football, on aimerait bien que la JSK gagne tous les matchs, mais c'est pas possible. Absolument, c'est dommage. Pas possible. Nous sommes en train de la reconstruire de nouveau, on lui donne du temps. Inchallah, d'ici 3, 4 ans, 5 ans, ben, ça va, ad tesɛu les structures, ad tesɛu son stade, ad tesɛu son centre de formation, ad tesɛu son centre d'entraînement. Imeẓyanen qui vont maturer. Inchallah, lxir. Yernu mačči deg yiwen wass, mačči deg yiwen wass ara kullec ara ɣ-id-iṣiḥ. Voilà. Hadi. Dernier mot, Mohamed Saïd, un dernier mot. Oui, oui. Rachid Hamoutan, grand frère, imenna ma ad yefk ṛṛay-is, c'est un monsieur, et c'est un professionnel, c'est quelqu'un qui connaît le football. Oui, absolument. Et il était de ce club. Yak tṛumarkiḍ, a Ɛemran, nekkini mi ara yili Racid Ḥamutan ad d-ihedder ɣef lfutbol, ssusumeɣ. Parce que, ah, bien sûr, bien sûr. Parce que, non, je comprends. Ẓer amek i tḍerru. Vous êtes très complices tous les deux. Vous êtes très complices tous les deux et vous faites un excellent travail en duo. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Eh ben, merci. Wallah, c'est dommage kan ussan-agi, Remḍan-agi, mazal ur neẓri amek ara nexdem l'émission-nni i d-nxeddem mkul ass lḥedd, ur neẓri amek ara tt-nexdem. On va trouver un moyen bac ad nxeddem au moins une fois par semaine, ad nexdem une émission. Voilà. Inchallah, inchallah, inchallah. On est très intéressant, surtout Maïda Rachid. Oui. Vous faites un bon travail tous les deux. On apprend beaucoup de choses, on découvre et on vous écoute, on vous entend, on vous écoute, on vous suit et on vous encourage. Eh ben, merci beaucoup, Amran. Merci, Wayne. Merci. Et bonne soirée. Merci beaucoup. Aya, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Salama. Au plaisir, Amran. Merci. Tanemmirt a Ɛemran. Merci beaucoup. Ɛemran di Lezzayer tamaneɣt i d-isawel, d aqbayli, d supporter n la JSK. As-nini tanemmirt-is, imi i d-yewwi awal, akka t-id-yenna. Nekkni acḥal d abrid i nesya, ça me fait plaisir ma waliɣ yiwen yefhem-d d acu i d leqdic-inu. Nekk, je suis pas un spécialiste de football. Xedmeɣ un cadre anda ça va permettre, balak i les spécialistes ad d-hedren, i les supporters ad d-inin ṛṛay-nsen. D aya i zemreɣ ad t-id-xedmeɣ. Imi ara d-iruḥ Racid Ḥamutan, steqsayeɣ-t à la place-nwen, parce que netta, il connaît mieux, yessen mliḥ le football. Nekk, je n'ai jamais prétendu belli ssneɣ le football, amek, les tactiques, ayen akk-it, je n'ai jamais prétendu. D acu, sɛiɣ tamuɣli, akka wen-t-id-nniɣ, d'un supporter. Voilà. Azul, azul, lɛeslama. Azul, Monsieur Belqasem, amek tettiliḍ? Lɛeslama-k, anwa i d-issawalen? Yusef. Yusef, lɛeslama-k a Yusef, ansa d-tessawaleḍ a Yusef? Ah, si Marikan, plus exactement, à Philadelphia. Bah, très bien, lɛeslama-k a Yusef. Ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo-inek, akken nwali d lɛali, ma ur tebɣiḍ ara, aywa, eh bah, très bien. Voilà, Yusef di Marikan, ça fait plaisir ma neẓra arrac-nneɣ wwḍen kul tamurt. Neɣ akka? Aql-in ur ṣeggimeɣ ara iman-iw mliḥ. Normalement, c'est bon, tzemreḍ ad tessiẓeḍ ciṭuḥ ar deffir, ma tzemreḍ ad tesleḍ, ma tesɛiḍ ayen, voilà, akkenni, normalement, dayen, nettwali-k-in, voilà, Yusef, anda d-tenniḍ akken, Philadelphie? Neɣ anda d-tenniḍ? Philadelphia. Voilà, eh ben, lɛeslama-k a Yusef. Amek i tettilim dinna la Philadelphie? Amek i tettabaɛem la JSK? Amek i tettabaɛem leqdic? Ça va. Ça va. Ça va, tranquille, tranquille. Wallah, umayen-agi, tella yiwet lqahwa dagi, Leqbayel. Safi, ma sɛiɣ lweqt sɛeddaɣ de temps en temps ad sweɣ lqahwa, je pense, ad xedmen une collecte d'argent pour aider l'administration. Oui, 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 xeddmen une collecte. Ussan-agi iɛeddan daɣen, walaɣ, bon, j'y étais pas parce que sɛiɣ lweqt, mais walaɣ di YouTube xedmen une caravane de soutien. Ah bah, c'est pour l'administration actuelle. C'est bien. Dinna, Philadelphie. Dinna. Dagi, usan-d juste dagi deffir uxxam-iw, yella un centre commercial, yella l'espace dinna, dinna i mlalen irkul. Safi, almi d-leḥqeɣ kan seg uxeddim tameddit, walaɣ-tt. Efk-d l'adresse, efk-d l'adresse. YouTube, nnas. Ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ l'adresse, balak ad ɛiwden ad d-mlilen, neɣ ayen, wid ur neslan ara ad ruḥen ar dinna, ad ɛiwnen, s'il faut ad ɛiwnen, voilà. Bon, isem-is, l'adresse, isem-is d le mall i yellan dagi, l'adresse exacte ur tt-ssineɣ ara, mais c'est une page dagi, mlilin di lqahwa, donc c'est pas l'information qui manque. Ah bah, très bien. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli nekkini d Icosium Antique i d-iseqsan amek l'ambiance di Tizi Uzzu. Safi, Ah, d'accord. Safi, j'ai vécu en tant qu'étudiant, j'ai vécu dinna di Tizi Uzzu pendant 9 ans, akkenni. Ça me manque cwiya, c'est la nostalgie, voilà, amek. Oui. Akka kra n wussan ad ffɣeɣ, ad ṣewreɣ même deg yiḍ, ad d-awiɣ ttṣawra akka l'ambiance di Tizi Uzzu, ad tt-id-awiɣ. Ah, c'est gentil. Ad nehder fell-as, bien sûr, avec plaisir. Balak, ur ẓriɣ ara, balak on va trouver un moyen avec quelques amis, ad nemlil diɣenni, ad nexdem un direct quelque part. On va essayer quand même, voilà. Yelha, yelha. Aussi, qbel ad ttuɣ, bɣiɣ ad apporter mon soutien parce que aql-ak, vous êtes victime d'un lynchage sur les réseaux sociaux. Wallah, ma Je vois pas, il y a pas de problème. La mxalaf lɣaci les points de vue, mais ilaq ara argument, ilaq ara les fausses accusations. Oui, oui, wallah, non, bezzaf. I leɛnaya-k a Yusef, ini-yi-d, tura nekk j'accepte une critique, ad d-ketben, j'aurais préféré i les pages-nni ad d-ketben flan, Belqasmi Muḥend Saɛid, neɣ Dda Muḥend Saɛid, mais ad d-wten par rapport à ton âge, le vieux youtubeur, d acu i lmeɛna-s meḥsub ataya, c'est par rapport à l'âge ara yi-d-critiquer, tfehmeḍ amek? Et pourtant, vous n'êtes pas aussi vieux que ça. Aql-ak tettbaneḍ en bonne forme aussi. Lḥemdullah, wallah, lḥemdullah. Ttaḍsaɣ, ttqeṣṣireɣ, je suis toujours l'esprit, mačči jeune, mais Ilaq ara les dépassements-agi, isem-is, ma yella ur d-tefkiḍ ara, isem-is, le support-inek directement à une partie neɣ à une autre, c'est votre droit, ur k-ttalasen ara, ma bɣa teqqimeḍ neutre, justement, c'est tout à votre honneur. C'est ça le journalisme. Mbeɛd les accusations-nni ur ilaqent ara, non. Akken qqaren akken i keččini, smeḥsiseɣ-ak-d akka de temps en temps di tkeṛṛust, on est tous des frères. Nezmer ad nili nemxalaf cwiya. Oui. Mais ilaq ara, il faut pas que ça devienne, isem-is, une guerre de mots, neɣ lehdur-nni akk jerḥen ilaqen ara. Absolument. D winna nekkini tura, ɣef yiman-iw nekk, wallah ma tuqeɛ-iyi-d, mi tiswiɛin, imara, ama d wid i d-issawalen, ama d wid i d-ittarun, imara d-qqaren awal ijerrḥen contre une partie adverse, yettɣiḍ-iyi lḥal. Parce que imi ara tiniḍ awal ijerḥen i l'adversaire-inek, mačči s win-is ara tɣelbeḍ, ad tɣelbeḍ s l'argument, ad tɣelbeḍ s wawal lɛali, ad tɣelbeḍ s la compétence, ad tɣelbeḍ s temsal akka ara tɣelbeḍ, mačči s ucemmet, ad k-cemmteɣ bac ad d-bineɣ nekk i cebḥeɣ. Non, ça, c'est pas, tfehmeḍ amek? Il y a pas plus facile que ad teqqimeḍ deffir n téléphone, ad teqqimeḍ deffir le micro, ad taruḍ lḥaǧa, tu vas dénigrer une personne, mais isem-is, le mal yeshel, mais après tout, ça ne fait qu'empirer la situation actuelle. Absolument. Isem-is, attan les supporters gar-asen, timsast teccal gar les deux partis, alors que peut-être la solution, elle est très facile. Et bien sûr, twalaḍ d acu i d-wwin ussan-akini, j'ai remarqué yiwet lḥaǧa, yenna-tt-id l'actionnaire-nni Azlaf sur la chaîne-nni TQ5, yenna-yas wellah, d yiwet lḥaǧa d tamecṭuḥt kan akka, amer tt-yexdim imahat Crif Mellal, balak Crif Mellal il a été mal conseillé, neɣ ur neẓri d acu. Yenna-yas tigi jamais ad d-yeḍru akk wayen i d-yeḍran akka-yi. Ferruq agezzum akken i tura tegzem, tcerreg, d acerreg ameqqran. Yenna-yas ur d-yettili ara waya-akini. Axir ad ddaklen, ad qablen timsal ensemble, uya kul yiwen ad ijebbed i lǧiha, kul yiwen ad yeqqar d nekk i d nekk. C'est ça. Donc, ilaq le respect. Même awal, mxalafeɣ d yiwen, ur s-qqareɣ ara yir awal bac, qqaren-ak lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal iqqaz irennu. Neɣ yella qqaren-t akkagi deg zik, lǧerḥ ad yeḥlu, yir awal iqqaz irennu. Voilà. D ṣṣeḥ, exactement. En plus, lhedra n diri mi teffeɣ ur tettuɣal ara. Ah, voilà. Absolument. Je vais dire, JSK actuel, on peut tout lui reprocher sauf d'aimer son club. Hein, je sais qu'on peut témoigner de ça, mais il reste un humain. Il doit être sujet à des critiques, mais on a des critiques, cela n'implique pas belli ur t-iḥemmel ara neɣ yebɣa-yas ad iṭixer si la direction. Mais la communication telha, yufa ara, isem-is, yufa-d JSK yellan deg-s imdanen, c'est vrai, peut-être il lutte contre les intérêts individuels, mais isem-is, akka, isem-is, tifrat-is, c'est la communication. Ilaq ad icommuniquer. Oui, oui. Je pense le problème de la direction actuelle, c'est d'améliorer sa qualité de communication. Icba-d Rebbi, llan kan, dɣa akka, Yusef, ad tt-id-iniɣ, c'est mon point de vue, nekkini, quand même, ntabaɛ timsal-akini. Aṭas i yettxelliṭen, aṭas i yettxelliṭen, neɣ ils font, ils confondent entre communication et communication. Et la communication, c'est l'information, donner des informations, communiquer avec le public. Tella la communication, c'est les conseils en communication, c'est-à-dire win ara k-iwellhen, ad k-yini, bon, ad truḥeḍ ad temlileḍ un autre président d'un club, winna le conseiller en communication, ad d-yejmeɛ toutes les informations qui concernent le club, ad yeqqim d le président-nni neɣ d le dirigeant-nni ara iruḥen ar dinna, ad s-yini attention, ha-tt-a temsalt, ha-tt-a temsalt, ha-tt-a temsalt-agi, il est sensible le club-inna, il ne faut pas se froisser gar-awen, issinet d acu ara thedrem. C'est ça, un conseiller en communication, akka, d wiki ccɣel-nsen. Mais apparemment, ulac-it. Umbeɛd, mi ara iruḥ sur un plateau yiwen, un dirigeant, neɣ ad t-ipréparer le conseiller en communication, ad s-yini, wzen lehdur-ik, ma poser-ak-id telle question, tzemreḍ ur tjawabeḍ ara, avec, ad d-tafeḍ un style, ad k-mleɣ un style, amek ur tjawabeḍ ara, pour ne pas trop compliquer les choses. Voilà, amek, c'est ça, donc le Oui, xaṭer, on a beau être un bon président, tḥemmleḍ tarbaɛt-ik, tḥemmleḍ la région-ik et tout, mais il y a des trucs à améliorer deg yiman-ik, akken d-tenniḍ akka, c'est très, très important, la qualité de la communication, il faut bien communiquer, isem-is, mačči d ayen ad d-tiniḍ deg winat, la radio, ad d-tiniḍ di la chaîne télévision, mačči d ayen ad d-tiniḍ le président de l'équipe, le président de l'équipe qui mačči, c'est le même discours pour les supporters, pour les journalistes, tout ça compte, hein. Bien sûr. Il faut des experts de communication dans un club digne de ce nom. Ilaq un club comme la JSK, ilaq ma d-ssufɣen, isem-is, un porte-parole, que ce soit le président neɣ wayeḍ, il faut vraiment une communication digne de ce nom, hein. Absolument. Et c'est ça. Donc, malheureusement, akka d-tenniḍ, d leḥwayeǧ-agi i ssawḍen akkit les déclarations-nni, kul yiwen, umbeɛd kul yiwen, mi ara s-tiniḍ yir awal i yiwen, ad k-id-yerr. Ma yerra-yak-id, am ticki, c'est donnant-donnant. C'est comme une boule de neige. Voilà. Fehmeḍ? Ay d-fkeɣ kan un exemple. Kini, isem-is le président Mellal, je l'estime, hein, je n'ai rien contre lui, mais juste, c'est des petits conseils qu'il doit éviter. Par exemple, voilà, sa vidéo de YouTube, ma yella yexdem une réunion avec les citoyens de Michelet. Oui, oui. C'est bien, c'est une excellente idée de se rapprocher des gens, isem-is, des rencontres de temps en temps dans les villages kabyles, lḥaǧa yelhan. Oui. Mais c'est, donc, il y a un petit exemple, là, aussi, voilà, quelqu'un s'est posé la question, isem-is akken, joueur-nni, yessaxer akken pour des raisons disciplinaires. Buxencuc. Ala, ala, wayeḍ-nni, wayeḍ-nni. Ben Ɛelǧiya, Ben Ɛelǧiya, Ben Ɛelǧiya. Ala, ala, Ben Yusef, Ben Yusef, non? Ben Yusef, Ben Yusef, Ben Yusef. Ah, voilà. Voilà, yesteqsa-t, yenna-as ayɣer ur t-id-ttarran ara, win iḥerṣen uqcic-nni s la question. Il aurait pu être honnête en même temps diplomatique. Est-ce que, par exemple, c'est le choix de l'entraîneur, s'il est en baisse de forme. Il y a beaucoup de réponses qui peuvent satisfaire l'interlocuteur. Oui, oui. Donc ça, c'est là, il est directement, Ben Youssef, c'est un type mal discipliné. Ah, voilà. Il n'a pas besoin de difficulté pour répondre. Absolument. Yezmer lḥal, bon, fort probablement c'est une réalité, mais déjà, aqcic-agi n'est plus à la JSK, tu n'as pas besoin de dire ça. Absolument. Il faut être diplomatique, pas mal. Absolument. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est ça, hein, ma d lebɣi, il faut yiwen ad yuqem, ad yissin awal ara d-yini. Monsieur Mellal ma d-ismeḥsis, il a vécu, akka, il doit accepter des critiques, nḥemmel-it, beaucoup de supporters de la JSK ḥemmlen-t, il s'est dévoué d'une manière incroyable pour son club, iban iḥemmel tarbaɛt-ines, mais il faut qu'il fasse un travail sur soi-même. Ilaq ad améliorer la qualité, il doit pas s'emporter surtout. Un président de la JSK, il n'a pas le droit de s'emporter, quelles que soient les conditions. Oui. Ni sur une chaîne télévision, ni sur le terrain, ni de voilà, rien du tout. Il doit apprendre à se contrôler, à maîtriser ses nerfs, xas tmuddeḍ ara une réponse à la hauteur de la question, mais il faut savoir être diplomate. Voilà. Absolument. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, a Yusef. Eh ben, akkagi. Amek dinna i Marikan? Comment ça se passe akkit? Comment ça se passe dinna? Kunwi acḥal ssaɛa tura dinna i la Philadelphie? Atan d 1:10 l'après-midi. Eh ben, 1:10. Donc, on a acḥal n wagar-aneɣ, waḥed 5 swayeɛ, hein? Cbiɣ, yuɣal ichanji tura, qal tura 5 swayeɛ, je pense tura 6 swayeɛ. 6, 6. Tili 19h10 dinna ɣur-wen. Non, xaṭi. Nekkni 18h11, 18h11, donc 5 swayeɛ, mazal 5 swayeɛ. Ah, 5, donc tella 6 swayeɛ, tuɣal 5 swayeɛ. Voilà. C'est l'inverse. Ah, d aya. Voilà. Aṭas si lweqt-ik, Monsieur Belkacem, ibarek Rebbi, merci beaucoup pour l'attention-inek, merci pour l'opportunité i tmuddeḍ-iyi-d ad hedreɣ. Bla mzeyya, melmi tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, merḥba yes-k, ticki tebɣiḍ ad d-tiniḍ point de vue, ma tessneḍ mliḥ football, ad ɣ-id-teḥkuḍ lmatch, amek, comment, amek i twalaḍ, amek i iɛedda, avec plaisir. Nekkni, nekk xeddmeɣ. C'est juste un petit point, une petite remarque par rapport à, yella ma tagi teqwa hedreɣ ɣef l'attaque de la JSK. Nekkini, je suis pas un grand fan des turnovers. Ḥemmleɣ ara aṭas les turnovers. Je suis un fan de la stabilité. Oui. Et plus encore, je pense actuellement, la charnière offensive de la JSK, elle est assez armée. Je crois pas que l'idée de renforcer l'attaque soit d'une importance cruciale en ce moment. Oui. À part maintenant des problèmes en interne, sinon, mon point de vue, soit c'est un blocage psychologique, et c'est les attaquants, oui, au niveau mental, soit la tactique de l'entraîneur, il ne leur permet pas de s'épanouir. Absolument. Je pense que c'est l'un des deux. D waki d-nniɣ zgelli, nniɣ-ak, nniɣ-as yezmer lḥal l'entraîneur i ten-icekklen, ad s-yini kečč ur tdépassi ara akka, kečč ur tdépassi ara, umbeɛd ur sɛan ara, ur zmiren, ils ne peuvent pas exprimer leur talent, yeɛni amek i bɣan ad uraren, amek, c'est ça, ça peut être ça. Sinon, en ce qui concerne la qualité des attaquants, je n'ai aucun doute par rapport à niveau actuel avec Zaïre, absolument, c'est des bons attaquants. La, akken ma llan d lɛali-ten, ama d Ḥemrun, ama d Buleḥya, ama d wiyaḍ nniḍen, tturaren mliḥ. Et il faut du temps. Ilaq ad qqimen cwiya ensemble, 2 ans, 3 ans ensemble. Diɣen, il faut les encourager, diɣen, avec de bons salaires, hein, mebla les bons salaires, azekka ad ak-inin, nekkini ad ruḥeɣ ar wanda nniḍen, c'est comme ça, c'est l'offre et la demande. C'est comme ça. C'est ça le problème actuel, la JSK, c'est les turnovers, ok. Mais quand la saison, ça peut être 10, ça, des joueurs, c'est trop. Oui, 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 c'est ça. C'est dommage. C'est dommage, voilà. Ouais. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Yusef, ṣaḥa lefṭur-ik ula d keččini. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Aya, au plaisir. Ma yebɣa Rebbi. Aya. Ma yebɣa Rebbi, merci beaucoup. Ṣaḥa. Inchallah, aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Tanemmirt, tanemmirt a Yusef, Yusef di Marikan i d-yekka yid-neɣ, tanemmirt-ines, yewwi-d tamuɣli pratiquement akka i ttwaliɣ timsal, tanemmirt-is, c'est pas que c'est rare, mais c'est rare wid i d-yessawalen, yettwalin timsal akkagi. Voilà. Donc, ad nkemmel ciṭuḥ, ad nernu kra, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad neḥbes tadwilt akkagi. Llan wid i d-yewwin dihna, asawaḍ yelli, tzemrem ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen. Ad d-waliɣ d acu i d-tewwim di le Top Chat, d acu i d-tewwim ad sélectionniɣ, mais j'ai, voilà. Bon, en attendant ad nesɛeddi cwiya lmuziga, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen, 07 72 13 80 88. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Ça va ? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va ? Allô ? Oui, oui, ad k-nsel a Meḥmud. Ça va. Yak, ça va, ça va cwiya, iɣleb-iken. Ça, non, pour le moment, mazal, hein. Ansi kan i ɣ-d-iwweḍ, mazal, hein. Mais mazal lxir ar zdat, ncallah, ncallah, bien sûr, ilaq ad s-nḥuss kra, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. La, même dagi, a Dda Muḥend Saɛid, bien, win climat, d ṛṛbiɛ, 18 degrés. Oui. Ah oui, hein, c'est bon. Allez. C'est le printemps. La, d ṛṛbiɛ, a Dda Muḥend Saɛid. Wacu kan, aql-ik azekka ad ixṣer cwiya lḥal, ad tili cwiya lgerra, mais lɛali. Oui, bien sûr, bien sûr. Il faut, akka, akked lweqt, ilaq ad t-nɛic akken yettili. Parce que mulac, ur tezmir ara ad tečč ččina di lweqt nniḍen, ilaq d lweqt-is i ara tečč, i ara tt-nečč, i ara teww. Voilà. Neɣ xaṭi? La, akka, Dda Muḥend Saɛid. Kul lweqt s lweqt-is. Voilà. Akka. Akka, Dda Muḥend Saɛid. D acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit? Tessawleḍ-d s iḍelli, neɣ iḍelli, s iḍelli waqila, ur yettɛedday ara, ur yettɛedday ara, tesɛiḍ un problème de la caméra, neɣ d acu? Ẓer ma d ɣur-k, a Dda Muḥend Saɛid, neɣ sɣur-i, ẓer problème, a sina, neɣ sɣur-i. Wallah, nekk ɣur-i atan twalaḍ, yessawel-d tura, i d-yessawel Yusef di la Philadelphie. Normalement, kullec iɛedda, ama la vidéo, ama d ṣṣut, yeffeɣ-d kullec akken iwata. Donc, ẓriɣ, balak ar ɣur-k, neɣ la connexion diri-tt, n'est pas très forte dinna ɣur-k, c'est possible. Atan ma d ma kan ɣef la JSK, ɣef les matchs-agi. Ah, bien sûr. Asawaḍ ɣur-k, asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, avec plaisir. Donc, selon la programmation, c'est un peu délicat de match, voilà, oui. Chaque 3 jours, un match, donc c'est très difficile. C'est très difficile, oui. kan ɛni JSK, akk les clubs qui participent à la compétition africaine, la MCA, MCRB, l'Entente. Donc, c'est un programme très chargé. Oui, oui, absolument. JSK, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad nili solidaire avec cette équipe. Oui. Parce que il y a la pression, quel que soit les médias, Oui, oui, oui. Supporters, la JSK, certes qu'elle vit une situation, Dda Muḥend Saɛid, sur le plan financier. Mais mačči kan ɣas la JSK, c'est que nwala akk les grands clubs au monde sɛan problème agi, yeɛni le paiement des joueurs. Mačči kan ɣef la JSK, mais wala ẓer wacu ixdem kan spécialement la JSK. Donc, les clubs ɛicin, Dda Muḥend Saɛid. Mačči ḥaǧa nettat, ah. Lḥaqiqa, même, amek i s-qqaren? Ils ont concentré, Dda Muḥend Saɛid, ḥaca la JSK, ma kan la JSK kan. Non, a Meḥmud, a Meḥmud, akken qqaren ur nezmir ara nkemm uccada, nekk sɛiɣ-d la presse, ttwaliɣ tous les problèmes, les clubs ttawin-ten-id. C'est pas uniquement la JSK. Nekkni kan nettwali les pages n wulf-nneɣ, yettabaɛen la JSK, nettu wiyaḍ. Mi nekk yettabaɛ kullec, ttwaliɣ, ttawin-d ma yella problème n CRB, wwin-t-id, ma wwin-d ɣef l'USMA, ad d-awin, ya, wallah, wallah, ulac wi ttzaggalen. Tout le monde, tout le monde, ttawin-d, mi ara yeḍru kra, ad t-id-awin. Ulac akk lhedra. Atan yesṭif, atan Ilaq ad nili solidaire, ass-agi, ilaq même l'opposition, ur soutenir la direction-agi, moi, ilaq ad tfak la saison. Ih, tura tinna d ayen yeɛnan nutni, d acu yezmer ad yexdem usupporter? Qu'est-ce qu'il peut faire? Il ne peut rien faire. Ticki mxalafen yimḍebbren. A Meḥmud. Ih, les supporters, ilaq, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad yeṣber à la fin de saison. Il faut pas être exigeant. Ih, a Meḥmud, a Meḥmud, ticki llan yimḍebbren, wid icudden ɣer la société la JSK, ticki mxalafen gar-asen, qu'est-ce qu'il peut faire le supporter? Il ne peut rien faire. Tura yeḍra-d lxilaf gar les actionnaires, gar le conseil d'administration, gar le président. D acu yezmer usupporter ad t-yexdem? Ḥaca, akka ttwaliɣ kra n les pages rennunt lgaz i tmes. Hada ma kan. Exactement. Donc, nekkni ur nebɣi ara ad nleɛb ddur akini, nebɣa ddur-nneɣ, nebɣa ad nessemḥes i kul tama. Kul yiwen ad d-yefk les arguments-ines, mais amer d lebɣi ad nsel i les arguments, mačči wa ad yekkat deg wa, voilà. Eh non, Dda Muḥend Saɛid, la question-agi entre CSA, SSPA, attan en justice, fehmeḍ? Eh, donc, il faut attendre akken d-teffeɣ, nekkni akken. Nekkni akken d-teffeɣ, akken. Jusqu'à présent, c'est la direction qui va gérer le club. Eh, bien sûr, attan d nettat i ibedden ɣef uqerru n la JSK. C'est-à-dire, ilaq ara mettre une pression. Donc, laissez il fait son travail, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Tura, les supporters, il faut soutenir les clubs. Et la direction va faire les joueurs, les joueurs. Tura, la justice, Dda Muḥend Saɛid, alors que il y a l'avocat du club, c'est lui qui va défendre, fehmeḍ? Oui, oui. Mais actuellement, Dda Muḥend Saɛid, JSK teḥwaǧ la tranquillité. Parce que tella aṭas les rencontres qui s'ajoutent. Wala, yeɛni, weɛrent mliḥ, parce que match-nni contre Sport, il faut au moins arracher un point pour se qualifier les quarts de finale. Nesɛa daɣen les matchs championnat contre le leader, Sṭif. Oui. Ma nerbeḥ-itt, tu vas beaucoup plus attirer le haut tableau. Donc, ilaq ad nemɛawen, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad nemɛawen akk. Am i yellan contre neɣ pour. Bien sûr. Si vraiment on aime le club, si vraiment on aime le club, ilaq ass-agi ad nbedd am un seul homme. Après, Saɛid, D ṣṣeḥ, d awal lɛali, amer d lebɣi, waki, cakini, nekki, a Meḥmud, amer d lebɣi, amer d lebɣi akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, Dda Muḥend Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, txeddmeḍ ɛli ṭṭrabay-inek. Donc, ci tettakeḍ isallen, ama lǧiha-agi neɣ lǧiha tayeḍ. Eh, bien sûr, kul yiwen ad isel d acu i d-yeqqar wayeḍ. Voilà, umbeɛd ad d-uɣalen ar ṣṣwab, nekkni nettmenni ad d-uɣalen akk ar ṣṣwab. Parce que kul tama yella deg wacu i ara tt-tuqmeḍ. Mais nekkni mačči d nekkni ara yejujin. Ama lebɣi, kul yiwen ad d-uɣalen ar ṣṣwab, ad qqimen, au lieu ad yemɣur ucerrig, icerrig-nni yellan wway gar-asen, au moins ad ixiḍ ciṭuḥ pour un temps, pour le temps ad tsellek iman-is la JSK. Yeɛni, kun win i yebɣan ad Muḥend Saɛid, kun yeɛni, teddut lumuṛ akken iwata lḥal, mačči deg lweqt-agi, Si Muḥend Saɛid. I tura nniɣ-ak-id, nekkini. Lukan yeɛni, akken iwata lḥal, Muḥend Saɛid, normalement ccɣel-agi ur xeddmet ara la mi de la saison, soit avant neɣ après. Akka. Naɛam? Nniɣ-ak-id akka, bien sûr, akkagi, mais tura, ayen yeḍran, yeḍra, c'est ça, hein? Justement, ça, Muḥend Saɛid, la, tura, ayen yeḍran, yeḍra, mais le capital, le club-agi, c'est les supporters. Bien sûr. Tura, ma d akken nedduklet akkit, quel que soit qui sont pour neɣ contre, mais lweqt-agi, Cebɛa Muḥend Saɛid, JSK la tettɛeddi d'une période très difficile, ilaq ad nemɛawan a Dda Muḥend Saɛid, ur nezmir ara, faut laisser le club tranquille. Ma ẓriɣ, yeqqar-ak, ma tzemreḍ ad txedmeḍ lxir, a Dda Muḥend Saɛid, ur xeddem ara ccer. Absolument. D awal lɛali. Laisser le club-agi, c'est le temps qui va donner le raison. Jusqu'à la fin de saison, ad nẓer le bilan financier et moral, dinna, kul yiwen, Dda Muḥend Saɛid, ad d-ifk inmuksen. Wa tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ṣṣeḥḥa fṭur-kum. Tanemmirt, ṣṣeḥḥa fṭur-nwen ula d kunwi dinna di Lkanada, a Meḥmud. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Dda Muḥend Saɛid. Aya, merci. Allah yeshel. Tanemmirt i Meḥmud i d-issawlen i Lkanada, ass-nni tanemmirt-is ɣef wawal i d-yewwi, voilà, mer d lebɣi, bien sûr, atmaten, mais qqaren ḥezzeb uqbel ad teḍru, ma teḍra-d ula yedderreḍ, ki qqaren lemtel, ḥezzeb uqbel ad teḍru, ma teḍra-d ula yedderreḍ. Tura, icerrig yella, on peut pas nier. Timsal wwḍent ar la justice, tura la justice qui va statuer, akken tessufeɣ la justice, akken ara teddu, ulac, ur yezmir ara yiwen ad yuqem. Dommage, nekkni nessawal-d, nenna-yas axir ad qqimen yimdanen, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, kul yiwen ad iqader gma-s, ad qablen tilufa ensemble. La JSK, c'est pas, mačči yiwen kan ad tt-yawin. Ad ttikin akk deg-s, ad tt-jjirin akkit, ad bnun akk yes tilufa lɛali, au profit, wikini d imelyan yettabaɛen la JSK, c'est des millions. Wikini ilaq ad ten-iger yiwen di lḥesban, bac ur ttecceḍen ara imḍebbren, ur ilaq ara ad ccḍen, wid ara ten-iremplasin, ur ilaq ara diɣen ad ccḍen. Ilaq ad meyyzen mliḥ tilufa bac ad awin la JSK-agi ar ubrid lɛali. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, attan d 6:30, 18h31. Nesla-yawen-id wid i d-issawlen akkit, Yusef, d wid akk i d-issawlen, Meḥmud, voilà, ad sen-nini tanemmirt-nwen, imi d Lɛerbi, neɣ anwa i d-issawlen, mačči Lɛerbi, anwa i d-issawlen nniḍen, ttuɣ, malheureusement, ttuɣ rapidement. Sini tanemmirt-nwen i wid akk i d-issawlen, wid i d-yekkan di le Top Chat, voilà. Mazal ur tt-nefri ara amek ara nxeddem srid akini ar zdat, di Remḍan akini, c'est un peu compliqué. Mais ma yella kra, ad wen-id-iniɣ kan, ma yella kra très important neɣ ad t-id-nawi deg yiḍ. Deg yiḍ nezmer ad nexdem en direct. S'il y a quelque chose d'important, suffisamment important, ma llan yisallen ijdiden imaynuten ad d-yeɣlin, ad d-nuɣal s'il faut ad nexdem en direct d'une demi-heure, d'une heure, ad t-nexdem sans problème. Nekkni aql-aɣ dakini au service des supporters de la JSK, qqareɣ-t-id, nekkini d les supporters, ur heddreɣ ara ɣef la direction neɣ leqdic-is interne neɣ ayennat, winna ur yi-teɛni ara temsalt. D acu, tabaɛeɣ les déclarations, win i d-yewwin une déclaration sya neɣ sya, ad wen-tt-id-ssiwḍeɣ, parce que yezmer lḥal ad tzeglem, ur tsellem ara, ur teẓram ara. Donc, c'est l'occasion, dagi, la chaîne akini, nettawi-d kra n win d-yennan kra, ma yenna-d imḍebber n la JSK n tura, quelque part, ad tt-id-nawi, ma yexdem kra n leqdic, ad t-id-nawi, ma yella diɣen ixṣimen-is wwin-d ɣef temsalt nniḍen, ad tt-id-nawi, voilà, nekkni d le rôle ilaq dakini, c'est une centrale, c'est une centrale des informations i tt-nerra bac akkenni ad tettabaɛem ayen yeɛnan akkit tarbaɛt n la JSK, surtout ayen d-yeffɣen s wudem unṣib, mačči lhedra kan, winna xaṭi, donc ad t-id-nawi. Qrib ad yaddan ccix, ad d-iniɣ kan, dɣa ttmektayeɣ-d yiwen wawal neqqar-it asmi nella meẓẓiyit, ad d-nini ccix, ccix n ṭṭariqa. Diɣenni, ttmektayeɣ-d yiwet n taɣect iɣenna Mhenni Ɛemrun, ad t-irḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, deg wussan-agi n yebrir, le 19 avril waqila, yewweḍ leɛfu Rebbi, iseggasen-agi iɛeddan, en 2012 waqila, déjà, ça passe, hein, 2012 neɣ 2016, mbeɛd ad vérifier, ad t-id-nesmekti, ay axaṭer yettɣenni yiwet n taɣect, yiwet lmedfeɛ neɣ mazal, parce que teswiɛt-nni, di Lezzayer tamaneɣt, u même dakini di tudrin, kkaten lmedfeɛ. Imi ara yewweḍ lweqt bac ad rẓen Remḍan, wid yuẓamen, ad wten lmedfeɛ. Ad wten lmedfeɛ. Nnan-ak diɣen llan wiyiḍ, bac ad ẓren ma yella ilul waggur n Remḍan neɣ xaṭi, ceɛlen times i tɣaltin. Pour dire belli azekka ilaq ad tuẓumem. Lmedfeɛ akkenni yettili mkul ass, bac akkenni llan imekwan ur ten-yettaweḍ ara ṣṣut n ccix imi ara yaddan. Donc lmedfeɛ-nni ddeb, imi ara sen ddeb, ça veut dire ruḥ ad teččeḍ, yuddan ccix d lweqt, yewweḍ lweqt bac ad teččeḍ. Voilà. Donc, ad t-id-smektiɣ, Mhenni Ɛemrun, ad t-irḥem Rebbi, netta iɣennan tuɣect-nni ajeǧǧig-a, tajeǧǧigt ifires neɣ gires, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d lǧennet d ṛṛeḥma. Mlaleɣ-t-id waḥed n tlata iberdan, iɛedda le courant très bien, nekk yid-s, c'est dommage, nwiɣ-t-iyi ad tebɛeɣ akkagi, malheureusement, sauviɣ-d kan une vidéo yid-s, netta akked Ɛebdennur Ǧawi, akked Ṣaleḥ Waɛmer. Une vidéo anda leɛben la comédie à l'état naturel. Zdat-i akka nekk ttfilmiɣ, nutni ttkeɛkiɛen i teḍsa. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, Mhenni, u ad iṭewwel Rebbi leɛmer n Ɛebdennur Ǧawi akked Ṣaleḥ Waɛmer, i ufi ttsellimeɣ akkagi ass-akini. Ad d-nesmekti diɣenni aṭas n wid i ɣ-yeǧǧan di akka, di yebrir, am yiwen iqerben mmi-s xalti Racid Saybi, n taddart Ḥura, iruḥ-aɣ diɣenni yiwen urgaz tirrugza ɣur-s, taddart n Yiɣil Tẓibwa di Buzgan, Crif Ucerfiw, iruḥ-aɣ Crif Imesɛuden n taddart n At Yexlef, ad ten-irḥem Rebbi merra, iruḥ-aɣ Meẓyan Ɛebdennaṣer, d teacher iḥemmlen s waṭas wid yesɣar di lycée Iɛeẓẓugen, netta n At Sɛid, ad t-irḥem Rebbi, ula d netta, ad ten-irḥem Rebbi merra, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Voilà. Ǧǧan-aɣ, wwḍen ar wanda ara naweḍ, ddan deg ubrid ara neddu. Voilà, ad ten-irḥem Rebbi, u ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Mazal ad d-nuɣal ad ten-id-nesmekti yiwen yiwen. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. U ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, i wid yuẓamen merra, anda ma tellam di tamiwin n ddunit, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, anda ma tellam, tamiwin yemxalafen n ddunit.